Salvete, amici, Amata nomen mihi est. Hodie tristis sum, quod canis meus mortuus est. Augustus Georg et frater eius, Odinius Napoleonus, in anno 2009 nati sunt. Avius magnus meus nomen George Augustus habuit, itaque agi nomen Augustus Georg habuit. Georg est George, sed Germanice. Augustus canis brunus fuit, Odinius est canis niger et albus. Crura brevia habuit. Augustus saepe caudam movebat et quotidie in oppido ambulabat. Saepe latrabat quando tabellarius iuxta domu erat. Tonitrus Augustum terrebat. Cingulum de Grateful Dead habuit. Musicam amabat. Videbat TV for Cats in televisorio de YouTube. Quando 13 annos natus fuit, aegrotus factus est. Cor aegrotum fuit. Morbo corripuit. Defecto cardiaca. Ante semper valetudinem bonam habebat, itaque canis bonum erat, vitam longam et bonam habuit. Odinius iam tristis est, quod iam frater mortuus est.